Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar video studio torfóttu de asé aijja bare de asé onorálla házir óiyi. Aijjar video de asé hás gorí mobile zetará niki bodda bodda smartphone estemal goré, toi tarálla buli aijja ekkán message, ziyán niki onorá furafuri video soódde óile message cán de asé fúni faribá. Toi aijja honnán hoiyum buli hoilé, añára de asé, fottí ekzone de asé boro mobile estemal gorír. Toi héçe message gorír, mobile loiyóre añára call gorír. Yar agor time or mazé de asé bodda bodda mobile no accíl. Te añárattú de asé gura gura mobile accíl, bura mobile accíl. Iínottú de asé call ókkol, mani message ókkol, za kessú gorá, manúic ókkolore, fúañijja aijja ókkolore contact goittám, baf ma báiyain ókkolore añára contact goittám. Te ehón eén zomana aiyé de, bodda bodda mobile estemal gorá. Te bodda bodda mobile estemal gorí de héçe añára ehón ekkán beci zorur de social media. Te social media loiyóre manúice contact goré ar call goré, zehón information ókkol, zehón hóbor message gorí call gorí de asé yián zana. Te ehón social media r mazé hár, social media zeéne asé, social, zeéne niki Facebook asé, WhatsApp asé, WeChat asé, Imo asé. Te Imo, WhatsApp, Imo híinor mazé añára eén zinis message di fari de, ki buli hoilé audio message di fari. Te leká loiyóre message di fari. Te iín zendilla call goró fán tuñí message cán diyó, message cán zotó zani giyói, uitará ki ói fare, uitará tuáñre ki hoitó saá de, tuáñre ki hóbor gán de híyan message or zoriya zani zagói. Te añára ela ki gorí buli hoilé, añár fúañijja uggwá ek zagat asé, yátoba añár oinno górot asé, oinno zagat asé, yátoba bidecót asé. Te ére dash dash call mari de. Eggúa fúañijja ye ar eggúa fúañijjar eçé de asé, honó wajá sára, honó ekkán mani reason sára de asé call mari. Toi yián, toi hondilla añárattú inform gorá foré de, inform hoó de hénnan, añárattú zinis ekkán de zodi honó zoruri óiye, honó ekkán zinis, añárattú honó ekkán hóbor, yátoba honó ekkán information, honó ekkán endilla añárattú manúic uggwáre ek báiyore arek báiyottú zanai diya foré de óite gile, híya call mari de. Toi call hoó de híba ehón e time or mazé de asé nái. Time ibár mazé zennán niki time aiccé, ibár mazé social media ttún message di fari. Te message, audio message asé, direct text message asé. Te añára audio message, hár uggwá maincé ehón audio message diyóre hóbor hoi fare. Te zetará niki fonná foijjé, zetará niki lekáfora zane, tará de asé ki loi di fare buli hoilé, lekíyore di fare. Toi zetará niki fonná no foré, zetará niki lekí no zane, tarálla buliyore ki option asé hoilé audio message di fare. Toi tuáñttú honó uggwá báiyottú de asé ek báiyore honó ekkán hóbor zanai diya foré. Te zanaibar agottú tuáñttú hámaha dorhari call mara foré. Toi call mari de héçe, call or mazé eggúa maijjé, yátoba duibar maijjé, yátoba tinbar maijjé, yátoba ekbar ururé marat táke. Toi íbattú onnán buzá foribó de, zibá niki call marer, híbattú honnán buzá foribó hoilé, o manúic uwa, o bái uwa, o fúañijja uwa, honó dualit asé ni, honó busy asé ni, honó ekkán hamot asé ni, híyan de asé beci kéyal gorá foribó. Añára beca beci báiyainde de asé, añára beca beci fúañijja ókkol de asé, yiánoré añára golti gorí félai beca beci. Toi honnán buli hoilé, añár fúañijja uggwáye añáre dash dash call marer. Yátoba añí honó ekkán mazé busy así, na bóle añí honó market e shopping gorí, na bóle añí honó ekkán mazé hamot así, te hétunor mazé de asé call marer. Dash gorí call haçi diyóre dash gorí block di félai. Kiyólla? Eén ozirari kiyólla call mare né hoiyóre. Te híbattú agottú zibá call mare, call marer, íbattú zagar zane, zana foribó de ki manúic íba free asé ni, manúic íba honó dualit asé ni. Agottú de asé audio message di, yátoba text message diyóre íbattú fusár gorí saá foribó, añí tuáñlla kini kini hotá hoi faijjum né? Añáttu de asé ekkán dorhari hotá tuáñlla hoó forer. Toi agottú de asé text message diya foré, time ibár mazé. Toi zodi ki ar uggwá manúic zibá niki call marer, híba de asé smartphone no, híbattú de asé ene uggwá gura mobile asé de, toi íba ei ar ki loi hotá hoó. Toi íba direct number or mazé call marer. Hénre direct number call hoiyé de, yar age hoiyé fán, direct number or mazé to call marer, tuáñr number or mazé to call marer, íba de asé honó important call óit fare, tuáñttú hámaha receive gorá foribó. Toi ar important no de óite gile, meherbani gorí onorá ek báiyore ek báiye héndilla call no maijjó. Kiyólla, eilla call maranor zoriya beca beci fúañijja ókkol guccá ói zagói, beca beci fúañijja ókkolore fúañijja ókkole block di féle, Mani block de de, ondillalla no, zendilla niki zindigi bórolla block de de no. Óite fare 2 góntalla diye, yá óite fare ek madanolla diye, block di baade, te híbattu mone no táke de ki, lombor añí block dilam de, fuañijja híba block ottu kúli dibálla mone no táke. Te héen óite óite gile, beca beci fuañijja ókkol héndilla musibotot fori giyói, block di félaiye, ziba niki fuañijja, ziba beci hás fuañijja asé, híbar ere call mare de, ere call no gorer, block di félaiye. Te ibattu, ibaye eddin golti gorónor zoriya, ar eddin de asé híbare tuar zoruri lage de thaimor mazé manúic híbare lot no fa. Héen óite óite gile añára, añárattu zenne niki call mara, ek báiye ek báiye message diya, iín beci takid gora foribo ki no foribo? Hámaka foribo. Añí hás gorí aijja video gán de asé, utaralla, utarare request gorí de, zetará niki bodda bodda mobile estemal gorer, yátoba mastor ók, yátoba moloi ók, yátoba bansa ók, tuáñra fottí ekzone de asé, inform gorí fare de ekkán zaga asé, tuáñrattu hóbor gán zani di fare de ekkán zaga asé, ziyán niki onoralla social media mazé audio message di. Tuáñrattu ekkán zoruri hotá hoó fore, yíanore de asé ki loiyóre hoó foribo hoilé agottú audio message di manúic íbattu free asé né saá foribo hámaka. Yían free asé, tuáñre juab diye, yátoba tuáñrattu direct 2-3 minitor bútore hoi féla hóbor gán. Eén óite gele tuñí direct call mariba, social media ttu call no mariba, direct call mariba. Mobile or mazé call mari fare de óite gele direct mobile or mazé call mariba. Héen óite gele fottí uggwá báiye direct call ibá maijjé de óite gele eén tháribo de ki, zetará niki smartphone estemal gorer, hétara eén tháre de, direct call maijjé de híbare, ibá manúic ottu hono zoruri óiye falla, hono important óiye falla, hotá hoibolla, héen óile direct gorí receive gore. Te acá gorí aijja añár message channel de, zetará niki bodda bodda mobile estemal gorer, hétara beca beci takid goriba de ki, ek báiye ek báiye, eggúa fuañijjar eggúa fuañijja call mariba de keéngorí. Kiyólla call mara foredde, manúic ibáre call kiyólla mara forer, ar message dile háribo né naki call mara foredde héndilla situation loiyóre tuáñra báfiyóre call mariba, ar mana motala héndilla mon zokka ki no goriba, mani call no mariba, ar message diba, message diba de manúic free asé né, free táikke de óite gele tuñí time or uore hono ekkán time or mazé híbaye call mari aibo, yátoba ehón ehón mari aibo. Acá gorí onora beggúne buzi faibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.